than tlang la si le pasal tha ai niara then sari na pasal tha ai thura chuan lalpa thil omzia ka soi masak lo awangin ka thiam lo ani e thil om dan chu thu kan in zo kual na atang khan hetiang hi alo ni e pasal tha kap zam hi kan mi khual te hian pasal tha kap zama ani ti hre hau lovin abula atong an lo che dewa thukal lam le ho lam hre thiam le pasal tha ngai ruat thiam na chuan an thu soi chu me na thak chi ani lo ti hria in che ta lo thoa kan nula man kungi him pha na alo ni e tin lalfa pa to he zetin tukin zinga man kungin lenga misom ati kha dot mulum ani a tukin zing khan tui khura man kungi le zai chungi tenen tui kan thal ho ani tin sang beran man kungi kanula ka ngai nu ati po kha dot bok ani a sang ber hian nimin tu khan man kungi mel a mu chawa nimin vek khan daya kalin zai chungi le man kungi te thing phur chu tipuain kuthial an thlak ani ti chuan man kungi chuan alau ta ema pasala nei chu khoilama ani tamai ma se in buana an chaklo nu khan ruam man na ten taksiamin an che chuak le ta a sang beran man kungi tharuma ne chu tumin abaya man kungi du lo chung ati luiti a hriat na chu man kungi bianga son ben na nu a om thlu ani ti chuan alangai ngai lo ti a hriat le na tur chu voin khan sang ber hian alo ngai man ani ngat chuan avai lo fu na khan eng emo bol hlo tal akai nge yang fia angam lo ani chuan man kungi ahim ti na ani boke ahan tilia lal rang suan chuan upa te khan sang berawai lo fun chu en sakro ati tamaya sang berala tang laklo inti tang huai bok si chuan ti ngei na hrelovin athlir liam topa upa ten sang berawai lo fun an en dik nu chuan avok li ang thlapin ala ome man kungi chu soilo pupola sai hual alani e anti tamaya mi pui chu an phun le tamur mur mai sang berata thian ho po za luata an kun tlok toka rang chuan chuan nang chapo do he pa soitur inayem ti in avin tuara an ngoi thapa pasal tha ai thura bok chuan lalpa kala soi zo love ato bera ka soitur phei hi chu apoi thui don khop mai ahan tile te a rang suana chuan soiro an poi khoi alen zo pau le an hreomna ana save ang alo ti bung huta ai thura chuan soizom le in sang beran man kungi abai laya ai niara le chal thiang chuan pial ral an moi to ang ati kha thil ruwa manna an nei wang ani soiluta zo khua pasal tha hi kan hria theu angin kho in then omte kan ni a poi ral kan bei lai khan akuta rul manin rulin achu pon engtin ma a om lowa rul chu holo mi ani hian ai niara le chal thianga te ipa khan rul tur lo om em rul tu ha amai ro vek to le ngal chu alo thuna ai niara le chal thianga ten ip anzen huna lo chu hlum mei turin ma se misuak sual te kong chu angil reng lova kan nawa te van nei na ni ani te che kang chu ip zen mei lawa an bi masak awangin tuna po kan bula an ladin thei pha ane atile tamai chulaya om zong te chuan makti in ai thura chu an en thapa sang berale athian te pathum pon makti in an en ka hawa sang bera chuan pasal tha nge engtin nge kan ruwa man na thlenga i hriat leu mai le ati chuak hiala ai thura chuan misual te kong angil reng ngai lo kati khamo alo ti maya lal rang chuan chuan
o a thian khar khara kaile kan thu boi chu rel fel anita thinglam ti moi zual tu man kungi pong sual tum awang le thinglam tlangwal tlom ngai huai sen pani te ti hlum in tum awangin in lu in kasalam amoi ngei tur ani ang atita cheu mai le sang bera chu a hoi lol lola suak lian ale soilu ta ero an chem phorin kalu in la don ani suan tu emotalin nun in hlo ve nual angai nge yang ti a in veng tonin thinglam wal rual ron hnai deuh te chu sa thluk top tumin an lo vei fuwa a pasal tha meu du thala an che zat zong thinglam wal rual te chuan an hnai thangam bi khau lo mai ai thura chuan thil ti suala lema thi hlau le si mo in ni a in chawa in ngama in tong bota ani mai e khonge nau te u lo kiang te u milu kalak lo na po arei tan ro e tia achem phorin aron pan nai ve ta cher mai ai thura mel a mu meu chuan soilu ta chu azam tan le ta der mai ma se a ko to pa tang ani to boka a huai sen na zong som khomin a ber le a lo ber ni si ai thura chu thian te zara eng tin emo ne ve thei ram a vei sei de u ngei tur ani ai thura chu alo ma chon ve ra na ai thura pon mana poiral an bei laya soilu ta dip de ziale a tong kam zong te kha hreringin soilu ta chu apan ding ve ngal nal boka soilu tele ai thura anin bei don lai tak chuan lal rang suana aron out teng le ta chuai mai ka kho pasal tha tele tlangwal huai sen te u kan khwal za pui om tak te hian akoto pa chan kho in thi an lau hle ti a riat maya lo ngai chang lok ula in sira ngai dam dil na hun ka han pele no te ang atile ta a lal tual chu are tloka ai thura chuan sangber ngai dam idil don na nge ilu kaladon ativin thaka sangber chuan a phong vuan tu ni chu nuam in ti hle mai mo sai lo lal kan tlom ngai love mi padik tak in ni ngai chuan mi bei ron tum lo khan mal le malin lo in bei ila ti in a pasal tha ruai suak liana palian zet ma the ran chuan a tong huai kher mai lal rang chuan a chuan ole hun ka pe chewa in du thlan na chu ni ro se pasal tha te u heng ho luthum hian ka sa alam amoi ma chuan thin thi in zan ka mu thei don love ati teng le ta chuai mai chu vele suak liana lal fapa veng him tura lal thang chi na laka in tiam athi aya thisma satura in tiam chuan sang bera chu din le in malbaya mi chau chu lo chuak ro ule ati ve ta cher mai le pasal tha ai thura chuan nizan in buan na a ka in khek to a tun tum zet chu ma ka hruayange ti in achem vilik zowin suak lena chu apan ngal chera suak lena po chuan sa thlu ngal top tum hian aron pan ve boka ai thura chuan rang em hian suak lena chu arem lai a asat ngal ta sok mai suak lena po palian le ma se atuan rang fu a alo in dang ngal mola ma se an thapek dan le an chevela chu tiang reng ani chuan suak lian chuan in dang thailo hun anei nge mel ani ai thura po chuan adu thalin ati hlum thei don ti a hre thiam ngal maya suak lian pon ai thura chu a chel rei don lo ti a hre ve tho mai sang bera ero dang thler leka awin suak lian tuklo pasal tha tang ro khai i hne ania ti in alo out teng tunga ai thura chuan khoi fu du mai lovin nung lama ain sa seng le ta daya chuti lai chuan ai thura ma kap zama aron tlazep vein
keipo nizan in buana khan katello thaza ti re nan tal pasal tha phan chang ilo ha dam ahun to e ti in achem sei zum sin hriam zet chu a phoi ri rual ngal zoka suak lian chuan abai masak ai thura ai pate deu kap zama chu azuam thar le ta deu aniange nawa no pang in fiam na emo iti aniange ti in sa thluk tok tum hian achem chu aron vei vele ta buana kap zama chu chei lovin suak lian a chem vei chu alo en kala suak lianan kap zama dar zona a chuk sa lai tak chuan kap zama chuan a veilam chema la lewin ama chu a vir zoka a vir zo rual chuan suak lianana ka tak a kut ding lama chem chuan a vitlang ngal zoka suak liana a in siam rem le meu chuan anak malam le nung lama tang chuan thisen a luang wa kap zama chuan no pang in fiam na anilo reng ani tin suak liana ngonga tak chuan a fik tam moka arin san ber suak liana ol sam te a atluk tak sia chuan sang ber chu amang ang takher mai tra o tro hian lalpa migai dam ram te ka thiam lo ani e khongai takin minun ram ro idu du salam ka choyang mi hon tirla voi te khatma in kholam hoi hian ke ka chep le to ngai lowang ati talom loma sang suan chuan hun ka pe chia i tlom du lawa i in ngana irin san ber atluk nuwa i doi o le ta viau si a nun seila ipa khua a ho in miron beile lawang ti tu nge hriang tui boto nu aru thei to lo ang bokin thu i soya i hoilep thei to lo atiram maka sang bera chu rol chua mewin atap ta hom mai lalpa khongai takin minun samro i khotui tlan te reng katina le to ngai lawanga khual tha enin kalo en vek tong ati zuwa sang chuan chuan zak thei lo pa dingro ati vin tuara sang ber chu ading khur zoya zun a chele ta dura sang chuan a po chuan a tha e mi hlau le tlom chung kut thlak thu wa om su soilut nang po kha khu nau kan ni a nang ero zo khu a kan ngai ve to ngai lawang che kalawang wang ula kan khoram china kan hmule ngai cheu ani chuan in thinge nge yang tuna tan chuan kan nu na cheu atita a sang berale soilu da chu rang zet hian an tlan ta loka lau hlopatlan an ni boka an kal chak kher mai an thin rim dunin an tlom ngai dun kher mai sang bera chuan tuklo khuwa ka ngai kher mai ka ti in khozo khuwa aya hian tuklo khuwa lo ni jok se chuan zan in la hian thinglam lal howin ka ting mit anga an khuwa ka halang ati tun tuna soilu ta chuan nawa ngoite chu tuklo khuwa chawin an ti theia ingayem ni ka ngong len naram kan thlen don he zan in la hian thinglam chuan mang an na an to kang zan in khowar ma a thinglam khuwa akang lo ani chuan kei hi soiluta kanilawang ati ve phiara ni in sukchen zeta thlangkol a heriem dona chuan zo khuwa lungdo an thlengta soiluta chuan rem arwa zungzunga lal in lam alu ngal tumin an kal le ta a zo khuwa lal ina chuan soiluta le sang bera chu an tlan lut roka lal thang manga chuan e khai eng ti zia ta nge ni ka tu pa le ka pasal tha te chu alo tingal wata soiluta chuan lalpa kan thinglam u nau te chuan an nula ho an tina nangiang mai kan kholung do thlen ma deuh thleng khawan kan kholung do thlen ma deuh thleng khuan min ron u mani tholoi hian atia sang bera po chuan kapu
itupa po hi kalulak an tumasin alo ti ve boka lal thang manga chu a thin rim ter ngal ta at mai pona dak chuakin naupang pakhat hi a awa tlang aupa ko ngal vat tura tirin tlang aupa alo thlen chuan upa tele pasal thate ko turin atir liam le tangala upa tele pasal thate an lo thlen kim chuan thang manga chu chuat laia ave ngau ngawa ka khosa phel an lautlan chiat na tur khoram ka pekin ka tupa le ka pasal tha lulak an tummo ti in hachang a thial bap mai le pasal tha chal hlir chuan in thlafung de kian lalpa enge kan thukal lam le holam ka thave ho lo maya chiang kuang dewa hriat avacha kum ve o alo ti a thang manga chuan tu paran ngo zong pasal tha suak liana an thata ka tu pa le ka pasal tha lulak tumin an ron ani chu aya chiang a om chuang em ni ativin tuara tuma tongam reng an om to lo chal hlir chu in ti pau khowin lalpa ka tong sual ani chuan mingai damla chung thil chu eng thu le lawanga thlenge mo ani le atile dek deka soiluta lo tong vatin kan pasal tha thinglam on chuan mingai dik lo ngal deuh elo mo alo ti muka chal hlir chuan chu tiang lampo ani love ka han dil chut ve mai ani e ti in thinglam pasal tha ai thura thian thatak ani wangin atan tong zel a thadon lo ti a hrethiam ngal maya lal thang manga chuan tuna la la hian tlangwalte ko khom ula thinglam ho chu lep tur ani ang kan khoram chin thleng kan tur ani ang tin innang ching ani chuan tuma zu lo tur tlang aupa tuna tlang va au ngal ro le ti in thu a pe ngala thubul hrema salawa lal thang manga ro rel dan chuan pasal tha chal hlir le upa then khatte ngai dan ani lo le a pa se soile ti thei an nei si lo an ui pui tui lian thlir liam vel tamai maya tlangwalte an ron thlen kim nu chuan lal thang manga chu lo chuakin zo khuwa wal rol te u vo ina hian ka tupa le kan pasal tha soilu ta te chu thinglam wal rol ten an lu lak tumin kan kholung do thleng an ron uma kan khoper khoram ka pek chop thinglam ho chuan mizuam tama ma ani tuna hian kan let ngal anga innang ching ani chuan in chimi vektur ani ang atilung lunga tlangwal te chu an thuriat chuan abara khai tak zeta oi lo hle ma se an lal berin a soi miau si pasal tha soiluta alo ding chuak vele a tlangwal te u kan hriat ang kha thil om dan chu ani a tuklo lal fapa sang beranen hian thei top chuin thinglam wal rual te chu lo bei let ma ila min tam ne rima mi som vel chu kan tuklu man tho ome kan thian tuklo kho pasal tha suak lian phei chu kan chan ta hial ani khaile kan khoper ve mai min tham lawa kalulak tum tu te hi inwai chimit vek ang umiang an ti tuara thubul hrelo aler lamle abok lok lai chau riat chu an ho ta dura zo khowal zathum rual te chuan thinglam wal rual pasal tha soilu ta te ron tu te chu let turin lungdo lam chu an panta a zo khowal zathum rual te chuan thinglam wal rual pasal tha soilu ta te ron tu te chu let turin lungdo lam chu an panta a chal hlir po athuam fam kim nen aron in hol suak ve boka ma se soilu ta chuan akal ve ani chuan adu angin thil akal tuang thei don lo ti a hriat awangin lal thang manga bekborin lalpa
i kho pasal tha soilu ta hian voi duai lo i khuwa zo khuwa tan hian kalo fe chuak to a kan thing lam thian tha chal hi ra hi vo in ni ker hi chuan ka hmu phak lo om se ka du hle mai ati ser sera thang manga po chuan alo pom thlapa chal hi ra chu khuwa nga ka om turin ati thatata sang bera ero pasal tha ka pasal tha lu milak saka om mai mai thei kanilo i tu pa hi lalfa panaran kanilowe tin akal luya zo khuwa wal rual soilu ta hoten thinglam le zo khuwa in rina luikor an thlen chuan kor kama an thut thlandaya soilu ta chuan ral an hnai lowa tuma tu an nei lo ti po hrema se a phubalak du na awanga an lalpo bum kha ani a lal thupek bo zuya che chuak an ni baka a elber sal hlira a omlo bok nen zo khuwa wal rual te chu adu lam hoi hoya ko kual an ni to mai si a thinglam chu run atum kher mai khaile naute u kan thinglam doi je phau chu kan han nuai chimi lo lo don emni ang a hu ho chawa huai sar malbaya mingam hlom si lo ho so zan in la la hian huai sar le thei to lo turin izil lek tiang u a han ti a thu chiang khelo wal rol te chu an phur kher mai soilu ta bok chuan leng not ar khon hun om vel chau ani a muang marin kalta ila thinglam kholung do a kan ngak le det anga zan lai ar khon beng chen vele then khatin khuwa in lo hal anga midangin zolbu kan bayang ti in khuwa hal tur tlangwal somni rual a thlang chuak ngal boka thinglam pan chuan an kal le ta thing semual an pel don tre pa chuan pasal tha ai thura o ngei mei chuan zo khuwa war rual te hual be vek in ni e a che in thal top topang thudik hril hre masalo chewa kan u nau zo khuwa wal rual te kutlak cheu kan du love aron ti ta phut mai zo khuwa wal rual te ai ma chuan soilu ta chu aphuna sakher mai soilu ta chuan eng thudik nge mo i soile kan thian tuklo kho pasal tha vervek taka alu in lak le kan kholung do thleng min khamo alo ti let fe a pasal tha ai thura aron pen chuaka atnunga ai hrang le kap zaman an ron zui ve boka ai thura chuan zo khuwa wal rol te u in pasal tha soilu ta hian thudik lo a hril cheu ani e vo in ni hian keini thinglam te chuan thing semual hi tu man kan la pel lo tin suak liana kha tuklo lal fapa hur her wanga ma nil zuara thi ani boke pasal tha soilu tale lal fapa sang beradot phu chop wanga heng lai thleng thin rim cheu chunga local in ni ti kan ria an ni bum na cheu awanga nun in chan kan du love atile a zo khuwa wal rol te chu an phun tamur mur mai soilu ta chuan tlangwal te u he pasal thado he hian in thluak asu mai ani kha oi hlek su adoi atin om su ati tuara ai thura bok chuan pasal tha te u kirle ta ula in lal hnena keini thinglam chuan rem thu soi kan du e han ti ta ula soilu tale sang beradot phu chop wang lewa heng chen hi ronkal in ni a thudik chu hei hi ani ati man chawa soilu ta chuan do he pa tlangwal te u tuna meyong ule ati ngal tuara zo khuwa wal rol te chu tuma che an tlat lo mai soilu ta chuan nau te u beiro u bum mang ani so atile tuara zo khuwa wal rol jing tang chuan wal upa chun khama alo ding chuaka soilu ta ma a dingin zo khuwa wal rol te hian thudik hriat kan du e pasal tha ai thura thu soi kha adik vek kan ring lo
ma se anun na tha phialin kan khuwa zo khuwa tan alo tang ve to thina midik le mitlang tak ani chu wangin dot muhlum asoi kan ring chuang heklo heta hian thudik hriat kan du e ati tatlat mai soilu ta chuan nang zong chepa mi hnial ngam amo tile achem chuan a han sat ngal soka chun khama chu alo person soka soilu tan asat non le chia chu eng tik lai nge alo tlan po an hriat man lo khopa rangin ai niar chuan soilu ta chem chu aron khak per soka soilu ta po phukher mai soilu pasal thapu achop nang le I thurwal pui sang berate wangin thinglama kan buaya tuna poi soilo nun na lak le itumamo keima hian ilu kala nga lo teang ti in soilu ta ngong zona chuan a chem chu avei ngal fura soilu ta ngong a thlen ma chuan ai hiara chem chu chem dangin alo khak tek chuaya soilu ta a him le ta ai thura chuan niri love zo khuwa wal rol te hian thudik an hriat anga yani ole tlangwal te u thudik chu hei hi ani ti in soilu ta te thinglam an thlen ni atanga engkim a soi ta veka sang berale soilu ta te tlan ho nu chuan an do he e mawangin zo khuwa lal an buma chet ron tho an tum an rin awangin ai hniarale chal thianga te zui tura tirin arin ange ya an ron chet chu awangin helai hmuna hian an lo chan thu te aral pui phiara alo phiar ve in lo phin du ni se orol chu masalawa du thala an lo ka thluk top top thai tur zia chenin asoi ta lewa ai thuran asoi zo meu chuan soilu ta chuan soi tur awan ta kher mai lal fapa sang bera lo tong ve in zo khuwa wal rol te u thudik in hria in thin rima thinglam ho chimi vek in du kha ani a in thin rim na chu chosa in a urdai tamai emne he pasal tha ai thur hi mana in hriat angkha ani to lo akumin alo dela do soi mei bak athiam to lo athu soi zong zong kha dot ani thinglam nula mel thaber an ti chuan kei sai lo lal fapa hi mithlem thluk tumin milema anni pasal tha lak lo ho hian mithi kin mi rana ka chiat na tur zongin an kong dal tu ka pasal tha suak lena po an ti hlum ta ani heng thinglam khochak atanga thangron tla te hi rin tak tak tlak an ni love ti in adole tat piep mai hai thura chuan atok viawe ka soi tur ka soi to e ka soi oi tu te zong chu kirle ta ula ka thu soi oi lo zong chu la om ro u patling thu dik tan nin ka ding do ne angam fa chuan mi ma chon don nia ati tha chera mai le zo khuwa wal rol te chu an in ena an phun sep loma sang bera chuan oi ma ta che u dot le bok ani kha soi chuti ni su se kan pasal tha suak le na po athi top nang ati chula ma se zo khuwa wal rol aza ve aya tam ma tele wal upa chun khama te chu ho tumin an kalta a soilu ta chuan ni e atok viawe pasal thaphu achop ai thur lo in ring ro le mi pa le ar hlui senin dam rei kan tum hleine ti le ai thura chu aron bo ngal ropa ai thura chu alo petek zawa soilu ta hnung zanga tak chuan a chem phek zongin alo hem ri thlora soilu ta chu atlubok thlora tikhan than tlang la si le pasal tha ai niara then sari na chu kan lo chiar zo le ta